En 2009, amatora videartisto studanta en Britujo alŝutis filmeton al Jutubo de lastatempa artaĵo, kiun li kompletigis. Post multaj raportoj kaj plendoj, la filmeto estis forprenita. La artaĵo supozeble komenciĝas per longedaŭra sceno de nebula herbejo, kiun kelkaj kredas troviĝi en Irlando. La sola sono dum ĉi tiu sceno estas malpeza siblado kaj tio, kio sonas kiel obtuza, nekomprenebla parolado. La kamerao komencas zomi al blanka formo en la kampo. Post pluraj tedaj minutoj, la formo montriĝas kiel albina cervo. De proksima sceno de ĝiaj okuloj subite aperas, montrante signojn de infekto kaj eble komencajn stadiojn de blindeco en ili. La sekva sceno estas la cervo fiksrigardanta kosmetiksspegulon dum ĉirkaŭ minuto. Post tio, la artaĵo iras al bizareco, kun la cervo en la riflekto moviĝanta disonance kun la reala. Zomante, la kamerao enfokusigas la cervon en la riflekto, kiu ekmoviĝis per iom nenatura kaj groteska maniero, kvazaŭ io moldis ĝin kiel argilaĵo. Dum tiuj maltrankviligaj tordiĝoj daŭras, la kamerao malzomas, montrante la scenon de la reala cervo kuŝanta sur la tero. Homoj priskribas la cervon kiel aspektanta strange en paco. La sceno daŭras proksimume 2 minutojn. La reflekto ankoraŭ tordiĝas, sed la spegulo mem ŝajnas esti malheliĝanta. La cervo sur la tero tiam komencas sekrecii malhelan fluidon de sub sia vosto, sugestante, ke naskiĝo estas okazonta. La gudrosimila substanco daŭre bobelas kaj tralikiĝas sur la teron. Ĉi tio estas la parto, kie multaj homoj asertas, ke ili ĉesis spekti. Kelkaj rakontoj varias pri kio okazas poste, sed multaj priskribas la scenon, kie malvive homsimila bebo estas naskita de la cervo, kovrita en malhela grudosimila ŝlimo, kiu malfaciligas precizan priskribon pri kiel ĝi aspektas. Iuj asertis, ke ĝi estis ia hombesta hibrido, kunmetita de la artisto pro ĉi tiu filmo. Svaga de proksima sceno de la vizaĝo de la hibrido vidiĝas dum kelkaj sekundoj antaŭ ol eltondo reen al la spegulo, nun rompita, en la sama kampo de la komenco. Nigra kaj blanka bildaro de aplaŭdanta publiko estas montrita en lantimoviĝo, kaj poste la filmo finiĝas per 5-minuta sceno de nigra ekrano, akompanata de nekomprenebla murmurado, malrapide fordissolviĝanta en volumo. Multaj diras, ke la filmo ne plu povas esti trovita enrete, dum aliaj diras, ke la aŭdaĵo estas foje trovebla ĉe dosieraj komunigiloj kiel BitTorrento. Estas eĉ tiuj, kiuj asertas, ke ili trovis la filmon mem per tiaj rimedoj. Kelkfoje ekrankopioj montriĝas ĉe bildtabuloj kaj aliaj tiaj retejoj, sed la filmo mem malfacile estis vidita ekde ĝia debuto. Jaron poste, la artisto alŝutis alian filmeton ĉe Jutubo. Ĉi-foje ĝi estis nur 5 minutoj de nigra ekrano kaj silento kun ligilo al retkameraa retejo en la priskribo por servi kiel pruvo. Spektintoj diras, ke ili vidis paron da pendantaj palaj piedoj, iom turniĝantaj super reversita seĝo. La kreinto de la filmeto Cerva Nasko estas plej konata por ĉi tiu ŝoka fina artaĵo, sed multaj ne tiom konscias pri liaj pli fruaj laboroj, kiuj estas similaj laŭ enhavo kaj stilo. Estante nigra-blanka, la artaĵo, ofte nomita Vulpa Troto, estis kreita komence de 2005. La filmo komenciĝas kun sceno de lunlumita arbaro, kun malrapida disvolvo al la komenco de la unua artaĵo. Magra vulpo, subnutrita-aspekta, vidiĝas ŝanceliĝanta tra la arbaro, ploregante kaj kriante en hanta voĉo, kun io, kio aspektis kiel maŝo, ligita ĉirkaŭ sia kolo. La kamerao sekvas la ŝnuron ĝis la fino, kie la idoj de la vulpo povas esti viditaj trenataj. Estas necerte, ĉu la idoj estas mortaj aŭ ne. La filmo eltondas al mallonga sceno de la duonluno, dum ĝi malrapide iras al senforma svagaĵo. La muzikaĵo por la filmo ĝis nun konsistis plejparte el la plorado de la vulpo kaj lamenta muziko, kiujn multaj priskribas kiel nenatura kaj maltrankviliga. Ĝi eltondas al maldensejo en la arbaro. La vulpo aperas marŝante al la centro, ankoraŭ trenante siajn idojn malantaŭe. La muziko iom post iom silentiĝas, dum la vulpo kurbiĝas sur la tero, pretiĝante por morti. Post kelkaj momentoj kun nenio krom ŝiaj lastaj spiroj rompantaj la silenton, de proksimaĵo de ŝia vizaĝo estas montrita. Ŝiaj okuloj ankoraŭ briletas sub la lunlumo. Paro da malgrandaj palaj manoj infanecaj komencas karesi ŝian vizaĝon. Pli da malgrandaj manoj ekaperas en la sceno, antaŭ ol la kamerao malrapide malzomas por montri grandan parton de la korpo de la vulpo, kovrita de karesantaj manoj kaj brakoj. La sceno flagras kelkajn fojojn, antaŭ ol eltondi al interno de mallumigita domanaro. La kamerao malrapide faras sian vojon en la manĝoĉambron, kie familio de kadavroj estas montritaj en kadukiĝo en siaj sidlokoj. Sur la tablo estas la sama vulpo, sed ĉi-foje ŝi estas viva kaj sana, zorgante siajn idojn. De proksimaj scenoj de la korpoj sekvas, rivelante, ke ili havas vundojn indikantajn eblan amasmemmortigon. En la fina sceno, Noktpapilio vidiĝas flirtante ĉirkaŭ pendanta ampolo en malhela ĉambro, kiam mano, kiu nur povas esti priskribita kiel besto-simila, etendiĝas supren kaj malŝaltas ĝin.